Kothulelwa umnqwazi amalungu omkhosi wezokhuselo kuchancathwa kwisithethe sezomkhosi abantu bonwatyiswe ngeentshukumo ezingcengileyo zemithambo nezamadela kufa aqhuba inqwelo ntaka. Kubekho nomboniso weenqwelo moya neenqwelo ntaka ezohlukeneyo. Ethetha njengenkumanda yemikhosi yeli uMongameli uCyril Ramaphosa uthe amalungu omkhosi weli azijule ijacu kwinkonzo yawo phantsi kwemeko ezimaxongo watsho ekhankanya indima yawo kudushelwa ngoJulayi wonyaka ophelileyo. Terrible experiences of July 2021 unrest has left deep wounds. It tested the authority of the state and the strength of our democracy. At that moment of great crisis, the sight of a uniformed SANDF member out there and just the sight of a SANDF vehicle keeping us safe, restoring calm, gave assurance at a time when many were fearful. Umongameli kwavakalise ukuzinca ngomkhosi weli ngelithi uthe gqolo ukuzinikela kuphuhliso nokusombulula imingeni kubonelelo ngeenkonzo ezichaphazela ubomi babantu. Ukwakhankanye nokuba iyaziwa ke imingeni othubeleza phansi kwayo umkhosi weli ukuzalisekisa uxanduva ojamenene nalo. Inkokeli zamacandelo ohlukileyo zomkhosi wezokhuselo kweli zithi noxa inqongophele kakhulu imali kodwa lo mcimbi wanamhlanje ubaluleke kakhulu. Ndingiyolisa Njamela weendaba ze SABC eMbombela City eMpumalanga.